қаланы сырқылап, баланың оқуына, миына, денсаулығына өте пайдалы. СПТ қатысушыларға сәттілік тілеймін. Осы бүгін армандарын орындалсын. Армандаған гранттарыңыз қолына жетсін. Рахмет, сәттілік. Негізі бір жағынан қызықты және де оңай болды деп ойлаймын. Және де бүгін өз бағымды сынауға келдім. Бүгінгі олимпиада өте қатты қиын болды деп айта алмаймын. Мен үшін жеңіл болды. Алғашқы бірінші сағатта барлығын жақсы жазып шығып кеттім. Мен Үлді университетін таңдаған себебім, Үлді университеті IT саласында Қазақстандағы ең жақсы университеттердің бірі. Және мен ағылшынша білім алғым келеді.